Bajo la sombra de frondosas ceibas a orillas del Canal del Dique, un brazo del río Magdalena, jóvenes del pueblo colombiano de Santa Lucía pintan sus cuerpos unos a otros con una mezcla de polvo mineral y aceite de cocina para participar en los bailes del festival Son de Negro. Es un ritual parecido al de los guerreros que se preparan para la batalla en este pueblo del departamento del Atlántico, situado a 95 kilómetros de Barranquilla, y donde esta manifestación folclórica mezcla teatro, baile y poesía como una expresión de resistencia y reivindicación de derechos. Son de Negro es una danza que tiene su origen en la época de la colonia en Cartagena de Indias, ciudad en donde desemboca el Canal del Dique, y que se extendió a lo largo de todas las poblaciones ubicadas a la orilla del cuerpo de agua artificial, construido con mano de obra esclavizada e inaugurado en 1650. Con pantalón a media pierna como los que usan los campesinos a las orillas del río, el cuerpo semidesnudo pintado de negro y un sombrero adornado con flores o papeles de múltiples colores, los bailarines usan collares y se arman de machetes de madera para representar al mismo tiempo las batallas y el trabajo agrícola, pesquero y minero de épocas pasadas. Aunque en un principio al festival Son de Negro solamente llegaban grupos de poblaciones aledañas al Canal del Dique como Calamar, Soplaviento, Arenal, Repelón, Manatí, San Cristóbal, Evitar, San Basilio de Palenque y San Marcos de Malagana, hoy esta expresión cultural se ha expandido a muchos otros lugares de la región Caribe de Colombia. Este evento no para, pues ni los embates del clima, las constantes inundaciones o la pandemia de la COVID-19 impidieron que en Santa Lucía se siguiera realizando el festival para seguir reivindicando las tradiciones afro del norte de Colombia.